May I have your attention, please? Train number 156668 Gandhidham Express from Kamkhya to Gandhidham via Ayodhya Camp, Lucknow, Kanpur Central, Ratlam has arrived on platform number 8. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1566 गांधीधाम एक्सप्रेस कामाख्या से चलकर अयोध्या कैंप, लखनऊ, कानपुर सेंट्रल, रतलाम के रास्ते गांधीधाम को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 8 पर आ चुकी है। धन्यवाद।